Zbiornik z nierdzewki Joula 300 litrów do pomp ciepła. Mini recenzja. Miałem go okazję trochę poznać, posłuchać opinii instalatora, który go montował. Więc co ja o nim sądzę? Jak jest skonstruowany, wady, zalety. Tego dowiesz się w dzisiejszym odcinku. A ja tymczasem przechodzę do mięsa. Zbiornik całkiem spory. Ja też do niskich nie należę, więc widać, że jest dosyć wysoki. Cały z nierdzewki. To jest wersja dostosowana i do pomp ciepła, i z dodatkową wężownicą do solarów. Także jeżeli nie potrzebujesz solarów, to też są wersje bez drugiej wężownicy. I są też wersje oczywiście do kotłów, bo generalnie Joule to jest producent zbiorników na ciepłą wodę nierdzewnych. Także mimo, że mi nie zapłacił, to wydaje mi się, że mogę coś o nim powiedzieć. Ale tak do rzeczy. Co my tutaj mamy? Po pierwsze, tak jak mówię, wszystko jest z nierdzewki. W standardzie dostajemy od razu zawór bezpieczeństwa, którego tu nie widać, bo akurat nam rurka zasłoniła, ale jest. I to jest fajnie, że on jest od razu w standardzie, więc było nie było, to jest jakieś tam kilkadziesiąt złotych od razu w cenie. No i grzałka też jest w cenie, nie przyszedł kabel do niej, ale to nie problem. Grzałka 3 kW od razu jest dostarczona, co jest też spoko, bo nie każdy producent to daje w cenie. Na przykład u Wismana trzeba za to sobie zapłacić. Ale Wisman też ma swoje plusy, to ma też swoje minusy, o czym za chwilę. Więc jakby sam zbiornik jak najbardziej jest według mnie w porządku. Kolor jest albo ten srebrny, albo jakby ktoś chciał białe, to tak podpowiem, jest też sprzedawany jako zbiornik do pomp ciepła Rotenso. W wersji białej, oczywiście wtedy się nazywa to Rotenso, ale to jest dalej Joule, bo też dalej ma wszystkie parametry takie same i dalej ma 12-letnią gwarancję, więc jakby producent jest za niego pewny, skoro daje aż tyle lat gwarancji. To nie jest standard, że się daje tyle lat gwarancji w ogóle na cokolwiek w tych czasach. Tani on też nie jest, bo jak dobrze pamiętam, on kosztuje 7-8 tysięcy. Sprawdzi się po filmie, ale wydaje mi się, że koło 8 trzeba za niego wyskoczyć. Dla tych, co montują, ogromnym plusem jest waga. To ważyło chyba niecałe 100 kg, 80 kg, 300-litrowy zbiornik ze stali. Oj, to już byłoby co nosić, więc jakby pod tym względem spoko. A dla Ciebie, kliencie, najważniejsze jest to, że no tutaj nic nie powinno się dziać. Nie ma anody magnezowej, którą trzeba wymieniać co roku, co 5-6 lat, czasem co roku, ale to w bardzo nietypowych przypadkach, kiedy woda jest na tyle reaktywna z anodą, że ulega już nawet po roku rozpuszczenia, ale to jest rzadki przypadek. Mi się tylko raz tak zdarzyło, klientka miała wodę ze studni, więc po prostu zżerała anodę co roku. Więc odpada nam koszt tego elementu. Natomiast jakby co mi się w tym zbiorniku mniej podoba, albo jakie widzę jakieś problemy. Myślę, że taką największą bolączką w zbiorniku w ogóle Joula jest brak włazu rewizyjnego. Jako serwisant zdarza mi się czyścić zbiorniki i jakby dużo prościej mi się czyści zbiorniki, kiedy jest właz, szczególnie od góry. Wtedy po prostu otwieramy właz, płukujemy sobie. Na dole oczywiście z zaworem spustowym otwartym, czy z pompką, żeby to wszystko wyciągnąć. No tutaj tego nie mam i zostaje jedyny sposób, żeby wyczyścić go od środka, no to po prostu trzeba byłoby się wpiąć na dole w zawór spustowy, gdzieś tutaj u góry, pompką płuczącą do instalacji go próbować przepłukać z jakąś chemią, żeby wężownicę oczyścić z brudu. Na pewno jest to więcej zabawy. O ile w przypadku zbiorników z włazem rewizyjnym, no to jest godzina roboty max. Przy przeglądzie da się to wcisnąć i nie kosztuje to majątku. O tyle tutaj no to już byłaby większa akcja, więc kupując taki zbiornik na pewno warto byłoby zadbać o to, żeby woda, którą do niego wpuszczamy, już była odpowiednio przefiltrowana, żeby no jak najrzadziej, albo żeby w ogóle nie było potrzeby czyszczenia wężownicy. Co jeszcze z takich, ale to już według mnie drobnych niuansów, to tak nietypowo są wyprowadzone niektóre złącza, szczególnie to cyrkulacyjne, no jest tak właśnie pod dziwnym kątem. W sumie w ogóle nie wszystkie są tak pod 45 poprzesuwane. No instalator mi trochę narzekał, że to tak spiąć, że to spiąć to nie jest tak hop. Kiedy jest po prostu wszystko w jednej linii albo wszystko u góry, to jest dużo prościej. No ale jakby no takie może trochę czepialsko, więc te dwa zastrzeżenia bym do tego zbiornika miał, a poza tym no zbiornik z nierdzewki w dobrej cenie, bo jeżeli dobrze pamiętam, to 300-litrowe zbiorniki z Wismana biwalentne, czyli pod
2 źródła ciepła, nawet nie wiem, czy byłaby wersja pod pompę ciepła i pod solary. Myślę, że mogłyby być niewiele tańsze od tego nierdzewnego, a nierdzewne z Wismana byłyby Oczywiście wtedy mamy wszystko jakby w jednym stylu i okej. Natomiast ten na pewno będzie tańszy, no i jest te 12 lat gwarancji, więc bardzo spoko. Napiszcie, co o nim sądzicie. Chętnie się dowiem waszej opinii, a może w ogóle jakieś opinie o tej firmie, bo ja pierwszy raz miałem okazję się z nią spotkać tutaj. A ja tymczasem zapraszam was do kolejnego odcinka, który już niebawem. Do zobaczenia i cześć. Chodzi on. Nie ma tak dobrze się bawić przy robocie.